Kemundo no matenga pa mera nero ngebi ko tabia chinyene mo shondo to bakaranga chinyene ika. No matenga kem pa mera nero gerate. Tori mo yogo ikera bono iga. Na buka mambi na ganda nachi komo kabese esukali ekeras. O manya kondi no ko baya tu anyuri ndo binyomba aga. Kemundo. Bonjoro ndo sababa ngina bali mabera. Tipo como saba. No matabuna kerale nge wanja gari. Ako tanga ko beke biange bienge ngango tarabisa. Eyanga bune yembe gatene nyenye. Omo nori kwata mangana mango kunyakulia mangana na erabano titekwegera bano man eren kwa mokani ati kumunwa bwa kora mokani mago chagonte Kemundo chianga nchiru ga kwabeka chinyenge nonyogo tebe tibo ebi yanga mbiro ku chikwabeka bitabo ati maskani asabandi kongo rali chianga tali oro yona nje bweka no moibori onde bwense ibore teisiko mai kenyoro omwana onde bwense odurasi bobe boikamo kani abeke yanga ya maskani abana baeta koraba takora kanya bana baya banya kubeka changa bi abu mu yarenge kogotebi aba yambu yabawesoka naye gachikwebe gachianga chingiye keroko enda sabandi bone yangeli ane yayirenga yire nyinge mama nago kani yangeli yatine kunyatika nerero bone ngakie nerero eriero no eriero nero kubeka bake Christmas yangeli ngogo kani geita keri mata mama tika mangano yangeli no mata sana yeruseti monto ngolete yangeli erne yanga ye Christmas yani monta itimbeka yangeli Christmas Tewangati indengere yani tindengere libuni takagiriti tindengere kabisa tinda konacha mugaga ayoroje bunande iga ningini baiti kemundo gochaga yanda kuguri litangani mugasuka na kemundo buya ikaikara gotimeti nkiaroje akagotigero oro igoro tarinje nae twaberete nae ngagusukuma oyo timeti gosoba ngonga ikoirete gosenki akobekerete akagokorobaniga ukamwa second chance ngoyo ngarenga ngwaruso opoge ikogotaka kwekora okoba yomukungu mugaga aya sai na aya taite enda goteba kende nkeyo orakore lakini tigangotebi gasagi nje mugaga ende tinde tiko chikora shide na inde omochoro ama ene maiga tatori okweta kende mbera agatotiga montongo endale mbera mugaga matike ndongira utara understand nje na inki keracha aga iga gote inga na motebetia chikondi twakwane tararia esimi gose twanyoranete tugakwana kamoteya chikondi giga narengo kwanza nachite bintu bia na nachite gokora sagini wakwanire buya lakini tigangwa shwiga na inde nkuyirorera inde nabonda akobe osengenda inde kodi no nyankuyigorere nyo ere nyomba aliga ritu kongorra kemuntoga ritu kongorre bitarenge byo gochaga ama eneiga nkomo Kenya nyasai maiga endo ndete yorankani kemunto tali mukungora nyome rineri tingeria abande rineri tingeria omonyene mugake gento gokora iga torwana nayo koba yo yeri tingeri yanda kobeka bo erende gento gokora igetanga neke to basa kweba onyaka ngatoreria take kemunto boni ge bintaga ndere to gokora cyo sobo kimabwana ne binge sana bikonyorie binte binge ne bintaga ndere ko mbwati korumaega atali gontiga nae bono ga igo konsomera igore yake muntu tinta itikorora ke muntu nande tinte itikomoigwa igo bona ayo nyomumera na simumera na nonyocha gukorigisika na yanyora timbasa konyora gogontebi ngana cha kondi because tinte itikoiguria tali ayo nonyene litukeri baigure ekina kiege ntora akore tusikane naye koraiga andoncha asoko muikera motebi egete moro maitege ntotara igune kemo kemunto ande tayo to kumirana na ande tinte itikomorora tinte getikomoigwa igobona so gonto manganji komonyora moerese ekinke tigana kerona kwana tindi moriri
ngokorigiare motebi nochega mochio tindora nonya harufu yae tingiku iganda gotebi igira indandochi Ngoga koi. Wairong ya. Wairong. Ya. Ogo cha kumbori ngabwerera. Omanyet. Ya? Kwanza ikana sasa. Ayo mwana na. Omwana na ngayari. Oyani. Ndatere ngori. Ndatere ngori ngori tiyo lete kwende ngori yasbete epox. Ndaka tongereza buya. Osengo tiringa ya ngo tiringa bo. Nyorosa mikono. Chipengo robi sinati. Nate ba nyorosa mikono. Indi ko kora ko soi. Ngayo mwana na. Temo no. Mwana kiyo ibo mbwa. Ngayo mwana na ari. Mwana kiyo. Nyaroka ya nango boy. Iliyo bwate. Temo ati nyaroka ya. Oma tanga kwa rasuli. Esenge njo wansinyire unaenda kwa usia zile. Temo no. Kwa ko silanga na mangana jibasi ka. Ngokwanora mai. Ngokwanora mai. Tinda mwana. Ntai amangana jibasi nga yakuru. Ngikwacha kuiga. Njeze na aja gota. Ona robate ubwato mwana. Licha basi yeri kutwanga umesiko yunga yachiete kutomoye boniga. Ntagito ngereza. Karaigwa ya ekarongo kwano ugukira. Ndi morole kana tena ndio moyo. Aye. Yebenga yo umesiko itari wangu. Toliko kwa. Ndimo no winchi mbwalo kinchi. Irimara gobanga yachi taira ni tupaka bona tanga kuliona ngai. Koroni tukori morole kana tena. Nje twange nere inchi. Sai yachi irimara goba na chitekaga. Emba nje. Ndio tengo tebi. Bichi kobona ni yako. Kwa hiyo utwaro mwana wesu kuni miakiri ngoma ndota kero sipa. Ndipime linje ngabe nje timo no winchi. Oma ita na aro viroro chenga. Umwe no muri. Anya gote tenganga na musaba maber okwandora motene kwanza agonsa barenje musabe to saba na maber tani nganje bikanga ngae pamera pole ngakwira ngani Tingama ngana amanga no mwana sikanga bandaba nene. Mutero matoyo mama kwira ndi bobigo. Lisieke. Kira mama musikengo. Okunya kubwati mama musacha mwana no rebi kwamba kuchika na nyule ndu. Musacha mwana no kokanda kora basana abasacha bakorenga ne chikonda ba kora banda kunango kwa kora mama esukali. Tani ngai karastega mama esukali. Mama. Nkonyo gerore. Kora sukali. Bogo. Ono kubwati mama kurume. Ese suru wasana kemo. Kwani ngeze mama kwani hoti mubwati. Kwasa rusa kabiyana. Ndiko rusi kale kyo kora. Nanaki. Mama manda na makala te kubeka mtu nje kubeka kabiyana na matsi basana iranga na korta kabiyi. Eko bikwanzo bwana ta kurusia ya mama nta jibaibere. Tari bwana ta kubeka kepu. Nere. Mama mataye. Yani mama ya Gusii yani tinte timanga ino mai. Na kinta te Tokunganya lena tokumanga ito tokunganya. Suka. Nenge ya sayo wochi. Mama mokala. Mama matra rambga tamara. Uno ndigere tiganda peace. Yani ende nkwana kore barangia se era kurenda bande ni korore. Yani omorende. Ege ntoko korani. Komia mina koramuki. Tu genda bakaria tu korara sabapa mera mabera. Nabangina baliarenge na barabu. Mama Omego twara omorembe. pole. Muirira pole yo. Mama ga pamera. Abana te twasi pamera pole. Muirira pole. Mama ga singutika sana sabira mabera. Pamera pole. Gana matai pole ga mama. Kemuntu. Kemuntu. Pamera pole. Ngonjori bweke. Pamera pole. Pamera boka bwate. Ngonjori bweke. Eke nyamondo ya seke na ekira. Bwana ngimoka na koira nerania sigo moro chinganje nyako. Usene rina abanyorete kindo make bona mwande nganire wane moro chenje musubati yomino. Boira moro ngoramba bange. Mbange mubange. Tonde tokonda ne stage. Anja to kombanga ito kondi urambanga. Oh. Nchengo babanga monte gerere mbatebi. Kotegerera ntegerera. Lakini amangana nganga ate tokunya kubeko monu. Nyabeta.
Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. I think it gives us an opportunity to work with members of parliament in every constituency to tackle two pressing matters. Umurai wense kobeka isese ya Somorobiro National Government CDF ero kinyo bokoreri ya sekibunge. Ambia wanahabari kwa wote waje tuwapatie vile kadi za kufanya kazi ili wanaweza pata habari, wanaweza enda kwa ofisi kama counties, wanaenda kwa county commissioners, wanaenda vijijini kutafuta habari. Na abari kyamangana kobori wa kwenyorera chikadi cha media council iliko bakonya sogwikirania emirimo y'abasenchira y'ubororo. Ne document yose ne mangana abekirense igoro y'abantu bari bakuniririwa senchira yobokenka tonga gender based violence. Neke ombekia NCCK ya sorosa yerwa Nyanza gochakyo roboti urach gokonya sokorwania chisegi chiegenka. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Nyabeta. Oroje ngane ko sori ko koraga. Ya, ni mwana. Ni mwana yunga itamwire. Ya. Abasigari ngorange. Bokwana uri ngayari nchiko ka deal with you 30 last month ngiri abasigari. Option 2. Mai tana akora wele mono. Ngendo option 2. Rabna osokiri saro mwene. Ngere simiani ko nyomba. Nge simiani. Randrobe ko cha abasigari ngaringi. Simingeye. Ndake tongerese buya. Ene simi mbwate. Pake ya OCS. Ndake tongerese buya. Ndimwa no makera ai ba. Yo to no koire ne. Tali mo so mete na era. Umuntu namanya. Gato bererie genteke. Umuntu namanya. Yama nanda ko tacengo ko. Ndimwa no wenje. Nana ose ko jabugo nje mbwate ngende. Tulikuwa na rais igo, utaraleta nyabo kwa mtasa. Tulikuwa na rais igo, uketa na boga kwa. Sacho yes. Ngiala kwa raigo. Sacho yes. Onto mira basigari ka. Nje mbwate ngende. Ya njana dile ne chi criminal chi nyinge pake jita ta bantu. Noma to mano ne skuru fingwa ka. Tulikuwa bwato ko utara mu producer ai asali. Ayenko deal nae. Batri simi. Paka police. Na muno joza badara kwa zodi kidikijaza na nje mabwate ko Kenyanza nero mabwate ko ngenere ko yonda imenaye uko na muno joza badara kwa zodi kidikijaza uko mugambye mugambye to kumo zodi kidikijaza ngezana mabwate na nje uko mugambye mwe mukoje mugambye to kwenda mwa Kenyanza ne Mwata zoni Kenyanza ne moire bakamoleta Gocha. Mubwate zoni kidikijaza. Uchimakolera ani yakolera obokora. Mane yabarengene. Nero ngene. Yao kimemulamba. Kinga ya churi. Njenga meti. Eso yo ugali no zodi kidikijaza. Ngoma nochoza bataka kwa zodi kidikijaza. Mangana zoni kid. Na yoro rekantene rust. Wono kere to de patize de wana. Ere wana. Yoro rekantene rust. Dime. Atoko kona hivi. Ya ese. Omonto kondigi talinga na inche ngo moriginde. Omonto rabago korigi otari ko morigi. Ikina kigento takere ko manya. Ketwa keto kekero bongo bwa oyi. Tata naende kwanza
nocha mang'ana aya ngotebi ndo omongi nonde mbora nakuonyete pi lazima ngomweresa nde buya ndore keroko achi tumerane nanye ke muntu oyo ariko mbwati kurumagega bobe sana nonye no murenga ari one kero mugasori imire turi kusira Kesagi. Ngwe gamiore. hai teba Hote ya mang'ana asale geta. thank you Ke muntu agotiana munango okora. agotianira Agase ni gotiana para. agotianira ngagote Osara tango okora. aseki Tingo manya. Ona manyanga mang'ana asale gete. para muinosa Para muinango. Ande. Nacha badie bintu bire. Gwanda metesi Nyabeta. Agote omurigi mukwane. Nyabeta ntu akwanete Iho mumiranete. Lakini ande eti murigi mugambe. Ande ke muntu okora ari utari muntu bya. Tabwati gende tanga tabwati maskani. Lakini Igore nari- duka. Nara mito mungu nde bubega. lakini gento karati igento ngeranta itemba sabe mwanje bono ase tali bobe tintagete koigwe story yake neba bono gapurane tikongitaye kwa igure tonya konte tintagete koigwe no neriete noroche bono mukona kong'irane riga mubwati masikani muri gonsika buna nyoko mang'ana chiaya bono Pole mama. Karamo de yarans kanje. Mama bono ngomone no wende usikoi. emogosikana omomurasika omoiseke nomoisekasika omomura mwensi nabana abamo Erebuya. Gwakorera mang'ana ima. Matararo gwakwanire. Matango kogora nane nkogorere kwerende eganchwengi yabono gwakwanire rero unabangine 10 bali twesikia kyo. nagoteire rero ndete nkogambia amang'ana amaya Ngokogorera nera. kera rituko Beka. No bas. Njora mondo mete ngwanje. Bono nalintete nkobange. Christmas ekenigoro yana. because ke muntu akiri yane me yani tinta itina ande como ve ante tiko ikuno ne litali ai pi total igo bono aye no ibue kia gokora gusa pulani tiko kora goche sinde mbuya tonte Wa. Tutai tigo togote. tinta iti Tutai tipi. topic yendo yonsi gutachi ke muntu aye tigana Iko tutai tio kon. ogutari ko konyu because ya very too much Ya mete mbiote bu. We bange kwanza uri. Tari muntu mu tari muntu orarete no yaga. Agosere mamumi. Okobara mito mungna uri pa mera bwe dukali. Sabantu igoro kubesa. One yo tutai togote. tinta iti ke muntu weka kirese mugaka tukumana nerega nero kunya kongeresa chi story yake muntu bunachaga kondigi omuntu agukorigi otamanyeti omuntu akoru asa akoru gocha gukorigi akondigi bono munangu ekine gente ke besana omuntu kunya gukubwati kurumaga mutari komo otamaeti otari aware ekine gente ke besana no nayo ebe kibikoroto byane me to koigu gente kikebe kereki yago jasore nori no muntu ukostige bugima bwane binte binge sana ongirani me amang'ana ayenje nere na erete dirikare twarengamo ibaka kamu agasoka igo bona abwenete kudinu musachi uri oye asa soge tagachana aira no asaro de buna gokora nande bone gentungire ntaragote no naye to toraiwa ke muntu monyene gagotiana na Nyabeta na monyora akomusomera akomuteingantikana no manyitaye naye umaete kuna twajakanete na Nyabeta kurukuru paka stoigire boni nande bono mbaisa konyora bono muntu twarenge nere kare gagocha koreta mang'ana ya kare gocha asa mang'ana manyia ata ite bono tutigana na Nyabeta ekine gente ke besana Nyabeta ari so innocent bono ncha komorete ni michando na gaitire maega tucha gochaka koye solve sai tarengo ikine gente ke besana igo boni iga embwate segi yoko protect Nyabeta yoko protect nchomo nyene yoko protect yi Italian Lero ninch bono Christmas yeke nincha nole ngakiokoba. Bono nole budget yana tari tata bia. Na te tengo na tata lakini lero se ruwa kwande bia. Iwango kubanga. oyo ogorere isonga ngaiso
Yaonya kwambangire. Era ndio yeye igombe. Hello. Hello. Aye, aradia. Wamanyora mubisa. No mukungu. Mukungu taipukie. Umusigisi omogere. Igono arab. Wara bonire. Mangana kia yuna. Mangana te yane mama kira. Mangana te igono bwata masikani omwana oyo. Mama kwa. Sinye mikia yungo yo wageresi. Kemunto nchungoga. Kati. Mana nawe to monto no mobega. Kene ngira okonyo. Aro minyo kire guchiga ogotigirensa. Ngaibona agenda. Ese naro maita sabantu baya chikomera nabo. Ngoyo mwageresi. Au, wana nje maita. Mari wabonge chimambi akagenda. Ochira akate tuko swana nyomba bosi bino nebinto ochi. Michando kye bono. Je nawe dai tigande ukanga koigu. Tigara nere. Nyabeta. Kania Jessica munangu ngakibona ko Nyabeta nyago Jessica. Kaiwa chiete. Ana nakibango cha kueleza. Onjombo ndangire. Akarama konte bingo mwana yo koda magos. Timbwati inde banyanga mangana mwana na kyakora magos. Bona bukirega naro rangu akire ndaukwanya. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi kinde ase chinse kiri kyesiko bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yega naki amagori amanya are ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito nabigo tugochigutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse kiri kyesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse kiri kyesiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicyamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria
ine numenyeteke wikia urae umwanu noko mwachisemi chekerero bono Skyline Friends School nero richiburiao ajumo ibori ne skuru ebwata borokia babwato bumanyi bwigoro asogo konya borokigwa nigo babwate preschool yuere a play group gweka primary 2 lower classes chia grade 1 gweke grade kia gatano nomo naboigo gweke kia gatano na kabiri biaman asamari dangoro kwa Felix Mayaga director ya Skyline Friends School Kisii egotoko muchego songo itanga ndiganyiri bageli ngakira abanafunzi baito bakora zito bakora matemwa umwaka oyo asomo kibakalete bagaita. We had around 18 candidates and we've managed to cover hospital good national schools. 2 Tihangiri bageli ntebya bayigoli bali batotegerete bali bataito go admit abana January come next year 2024. Tali school yito will remain open from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 8. Tara bono ega tokora interview mwana tokwa admit mwana mapema so that you prepare come next year 2024 ajoin Skyline Friends School. Bia mana sana. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mono na ndo mwancho murigereri bono ekero koro kwegena waito na nogendrete kwegoga kimaso kubwatia miroberions ya Ndizi TV na bwo obwansu bw'Gusii. Asentu nereto gukorigania na inde emanye Jumatatu ekerengeke ne kwendeke ngatonyere kwa to kumanya nyale ko bagwataka kurwa keto ikira chinga kibunechi. Emanye Jumatatu chinse sata senchera ere yobo ikira no korenderi tangan kegi matiga turanyorega charto kwariganertie asenchera iyobenge. Gives us an opportunity to work with members of Parliament in every constituency to tackle two pressing matters. Umurai wense kobeka isese ya somorobiro National Government CDF ero kini obokoreri ase chibunge. Ambia wanahabari kuwa wote waje tuwapatie vile kazi za kufanya kazi ili wanaweza pata habari, wanaweza enda kwa ofisi kama counties, wanaenda kwa county commissioners, wanaenda vijijini kutafuta habari. Na abari kyamangana kobori wa kwenyorera chikadi cha media council eliko bakonya sogo ikiranie emirimo y'abasenchera y'obororo. Ne document yose ne mangana abekirense igoro y'abantu bari bakuniririrwa senchera yobokenka tonga gender based violence. Neke ombekia NCCK ya sorosa yerwa Nyanza gochakio roboti urachiko konya sokorwania chisegi chiegenka. Hayo amana yande amango mwancho muligire tu kwalgania senchera yobo ikirano nyara ko bago gusanga mona inte nyorobo igo gwetera se mitanda yote ya Facebook na bago yabwatia haya mone meroberi wetera Ndizi TV News Digital. Asense moya YouTube ni go tanyora wetera Ndizi TV News bago na bago yasoma wetera se website yetu www.ndizitv.net. Wetero munwe manyire ni go to kubatana mona ya Joshua uta hilitera ngoro kwa Josephat Hamisi. Tetunira mukeira ne rokaine kya chipicha ne ryogi cha wekera senchera ya Beneritriane Evelyn Osero sangana ntwiko mwerio. Mwancho mbuligire ya maya egose manya Jumatatu chinsa isato chia bono botuko ni goto chaka kurwase county ya Kisii maiga ye bunge ye county eyogo etia budget ye chi sub county gose chi wodi litukolia lero nigo omugavana we county eyo Paul Simbarati nyara ko bagakora anene omuyiga bugo chakyo bwagachi wechi paras chi wodi ime constituency ya Kitutu Chache South.
Gukwana chingakie abaga kwene kiogo chakiwa wepara ase bunge ya Kitutu ase ward ya Kitutu Central aratinga baka gukwana lega tiemerobere ya begete yo kwene kia county ya Kisii yabereke guskabusio asate babunani gago cha kwene kia mangana yo kurumi aberega kwera ase county ya Kisii egatia yandamanke umurikio ito dipo na sanya niganyara ko bagwikirana somo yego nagutwarigana roboti hirokubwatia unentira yamo yogo ikerania chira gochia sabana inchi omugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati nigo agendete kubwatoka obokoreri bwaye anena sokorosi wa wechipara gukwana imeye ward ya Kitutu Central ase ari kwigore para ya mwamogesa matangamano goika Nyamiebo nigo akulire bikora byoboitie bigenderete koenekiwa imeye county ya Kisii abantu baito bari bagwitwe town igaiga bagwita abana abake abamurabake enda gitentebe na tebiriga ebyashara byo gwita abantu lazima biere abaskali basinyirwe gasbaho kora egasi yabona gote nabantu bagwita abantu inje natebire lazima ebikori bikoreke biere ekero ngoje kubarangira musoke mwenzi mochi tuwana ine musoke mwenzi mochi cyane ne stadium gali tugambe tuteba ninga kiense iteko babiya chiga kecho ni gali ira yokurwani obokurumi nagokore gasi yaje boikeranu mwibi digage ndali ndako ibo musunga roga ngaho simba nero okora contract gebangoroki abokora abantu obwate bantu baminto yani obwate ndamwa mwembe nanda abura abantu bacyorire n'abarayi abantu baminto aiga ngokora ndegasiero kibesa no kire ngaho simbotire kibesiere ne Nairobi muntu yukwa no kumuna na kite school ikera besa tiye koira na go Nairobi eba esa yonse ipi ne county mama se ko bangai onye na ali no monte tenda omuntu okore gas tigali umushahara ohe onye gataende kuri umushahara ali umushahara onye gataende ko contractor atiche abe contractor atiyo okore gas komenta nayo ni gabori abayiboli korenda abana babo asabana kalianga amatukale bosyo amagimana chigonchereria nakobabuya eruse aba muramule gaba muramule bari mwatikire school ya tika kunya kumyokia abana abaisiki tika abana abaisiki basome abangina murega nenda nayo umwana ugo obogima gochi motu no buyabole nonye nense yakongire motiga abana banyora amarito ekero bali nainwe abali babalendire bamaye gochesu bukwe banyora amarito omwe msiye borogongorwe ndio kinyarango ni gatebanga goika omugabana abwatesiwe elianyare gwikirania amagenderero ari para kiyoka ngase development ende na chine chiroro enyagitari yeto muno gaiga naro gavana nangeta 4 million egitari nano cross gwere ebesta na dikia inche ni gode cross amona gavana asai asenjere yamo yoko mu support indekirani manifesto chaye chiri arwete ile ya ruto chasemoli weka support gavana ito elinde aikirani amagenderai ayaito yewoni isaka bakando magende omoko yanyora Mwenanyore? Ya! Era unigete mwenye mizeti? Tiageta mwenye mizi? Ebitima mobe kakando. Mwenye kakando? Hinko ripoteria Ndizi TV kuruase kenyoro kia mwamogesa kegotoke ward ya Kitutu Central yegotoke bunge ya Kitutu Chache South elietalia Nedipon Asanya Ndiamono morikio ito dipon asanya togendrete na amayanigo abaremi beke merikeri toke me county ya Kisii bachengere na kogokera maekerio ao banyorire igore chinchira ao barachiranyara ko bachiko basegeterio kweneke abuna banyore ko bakwemukia ekerengo kerigesa keritoke me county yo no muroberio wariganire ne serikali ya county ya Kisii kubwatrana nebyombe ao yogendrete okorekana ase amagacho ITC me umucho Kisii ase abaremi beke bagendrete gosemi
amang'wa manke igoro yekemeri gieri toke asaba saiba boriwe kweneke bunangwe soke bare na wesonania ase ekemeri kiga no murubiro boigo rabigo koira egeka kyamatko 10 Apolinari saka mumurikyo tinganya rako bagwikirana sesemeira gutwariganĩria robotiro kubatia serikali ya kaunti ya Kisii kubwatirana n'ekiombe gia Micro Enterprise Support Trust amona kerigia kabi nigo babwatirana erio gosemia abaremi bekemeri gieri toke of service providers with an intention kwamba mtarudi pale you offer services to the farmers in your sub counties na ili hizi programs huwa zinakuja zinaisha. So to ensure sustainability, the scouts are in this, the ministry is in this at the county level, so that there is what we call sustainability of the programs. So shirika ya Kabi linashukuru sana kukaribishwa huku Kisii County, and we promise that we are going to do a lot of capacity building through the program called Plantwise Plus. Omonye goiba matuko ikomini gokorekana Kisii Agriculture Training Center ATC abwasi barengete goikera chigwodi emerongene na isano amona bobisa bamangana yobore miase e county. So we'll be here for the next 10 days training on orchard management because tunajua hilo ndio lengo la kila mkulima wa ndizi hapa kwamba mazao yake yawe yanamletea kitu. Aiga igotwa ikirasa mafundisho ase skuru ya ATC Kisii twaletiru waiga ase koranga balimi baito balito bwate members balito go train ligera bachikobanga na bunenda balimu asa balimi bandalia mashinani ntobwate bono iga abalimi baito bali 40 abutogenderete ko train tolega iga sama tuko 10 abare mimbanyora megere igoro ya chinchera cyo gusumeka amatoke na boigo gosiarere kemerie kyo amaliogo unatoa hii like this unatumia wembe ama unataka utumie mkono ukitumia wembe sometimes unaweza kata mizizi mahali pale the base pale mahali mchanga imefika yuasaka inastahili ifike hapo. So this one always, this height and the ground or the canopy where you are spraying should be half a meter. Yeah, so that now the width, you see, 1.5. Boiga kemerikia litoka nene kurua sorogongo rwa Gusii go giato kigwa asaba saeba segetua gokora uberemi gwe kemerie kio. Finally, ninaomba vile tunatoka hapa na masomo haya ambayo tumepata tukienda kule tulikotoka kwa sababu the 9 sub counties are represented here. Tuende tuone ya kwamba more youths are involved because that is where we have the real problem in youths. Abari mibaikera nase omoyego yani go bagokera obosemi obuo na gotabani go borachi ko bakonyeri go kinia ligesa lia matoke. Leo hii nasema ni asante sana tumekuja hapa Kisii ATC kwa sababu ya kupewa mafunzo jinsi ya kupanda ndizi katika eneo letu la Kisii. Ndizi tumeona kwamba ni chakula mzuri sana kwa watu wote kwa ujumla. Ningehimiza vijana wote kwa ujumla na hasa wa Kisii County ya kwamba tusiwe tuwe wafifu kwa kufanya ukulima. Tumefunzwa kwamba ukipanda ndizi na uitengeneze vizuri unaweza pata mapato ya juu. Kuripota ya Ndizi TV kurwa Kisii Agriculture Training Center ATC Meyomo Chokisi Mcheriatana Apolinaris Akama. Biamono omoriki oito Apolinaris Akama. Tugotikana nayo ni otogosase orobotiro goichania wase amayanda abwatabanya kenyorwase sublocation ya Iranda yotoka sebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii chinga kyomo sacho ya mobwe miaka ya igatwa abaga kwerusia obomoyo ase eukwebeka enkori. Korengana ne amatani go batabere mu masajo ya Nyarakoba ga kwerusi wo moya se chinchira chiria chiyobo tutukano hasobe go mobero Nyarakoba go kwerusi wo na kwerua ase engendu ni go boigo abamenyi bense me Banyarako bako bori go Banyarako bago sanga muna bamwabo anene amakongo ari bagenderete ko babago etera go tatiga kwebwata na boigo kwerusi wo moyo. Muri cheito tipo nasanya na mange kubatikana no robot yoru.
Bacha anyora ngono kutura ndo banyanki gali e compound gali ngono kutura banyanki tuwakwanani na motebi pole asema momi no kutsira akiri kubali anyalete angana akiri kwa pole umbuli ya yumu gakali na motebi yumu gakanya gurura akali taraje umanya kuruara na mubuli ndi mu nako ni mu nako ntwara mi ayi ni bitu amotebi akirende damara liyo na bintu biri umanya kuruara umanya kontebi ingumba to bokong ingumba te mechando ngumba mechando ki bamura minto bakongita bamura minto bakongobelia imbata gete kondora kuengentande inota gete kuengenta kusenywe sumo amatete soro gakona binte bitu nyibwete oyo no rumuchakano bwa makweli yo musacho yo mobwe miaka ya igatua aselieta David Martin oyo nyara kwerusio bomoyo bwaye asokwebeka engoli oye kansa asaba soro ngakeresi ontebia ngayore omboria ngayore amatebi ne kwa ya tole tubwate set piece ya masindano nyagurunde kwa orende ayenyo gutagete enda bakanko beroro unganyango chande na nkirentu wakaendera kokora set piece watera na aruroro na mana wocha na ikanka na rusie uniform na begete na koraki na mana kwanda ujeso munginare ngo kuriye cyagunsa kuna kuye biundiye okobori ngaye ngakimwari sia ngombe mwa tuendagera komora kuongo bori ngwana rende soro lyate ngo cyare kondora ngayari omungina bantebya oyimabu atango ikamabu nyora soro genge atete sungetia ngori namana kurona kuminga kibona soro gacha guitiraga na tigari ndo sona inabo abakara abantu baje babana batanga kiyaya oyore moyo kwa yana ito moyibutura namana kurona koraki na butora ngori rinda ndo goserera moyo are makonya na nyora kumbe gakwete iko omokonyi bwo mugambi bwe sublocation ya Iranda Richard Nyauso nigo ainekia egekoreke twatu mutano mahoro rero umumura utokire kenyokia na egengentete nanda engentere asa kolegasi umwaka matunda komenta najwe ni gaireranga nobururo bonene ase amatejwe asate banga mamumu abonya gusira omubiroye nigore asenkendu otaraye nigwa gasira chusi nande abande kurusu mocha la misa iri gicuma so na kuminga kimwana yo nkiyaro rusobo ocha guitira rai go bande kero mwako mwabanga kirisi ntwari kanisa bona mnyukire gocha na achiko nyora n'umwana oyo shirete so tinama na byanga nkiyaro mwana cyo guitira rai ga ikuzi ano kanya cyo koreke bro ngo cyaro ramatire kogotoiga na gasi no mukanya nese ngombe sichombe naona igana nyorira apurita se nyumba ya ngombe ana bayiri toke koboko nirungu lyari kunyimu ndonyo musabi ndora manya problem kyabwate yacho kukose problem chinga kecho ni gaboriri abanyakenyoro ko babatorerwe na gotiga kwerusia obomoyo sole na sabiro bukanyeku obotoreru akuwa mano kolemerani bikoso no bororo banene sengenje bobona yabere bicandira arakabere banchira nenga makana yabere indegere program yeri gende kubuya mwana yera ni usamasikanya at the same time mungo saba abantu baminto uyita cyo ku solution kire muchando obere tekera mangana yakwanu to manya muchando sobere umugaka matundura ni gatigalete no moichano maega jomokolio yemeremo kwerusia bomoyo ase obweli bwechiombe ono engane ye gonkumetinga ngisura ngocha atakuhitira bona tutomana ne omubironya gusirani wira senkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital ase obotuki bwa bene bachakire Yingo lipateli ya Ndizi TV kurwase kenyoro kia mekongonyoni iyo kutoke sublocation ya Iranda imeye ward ya Nyakoe ili etalia Nedipon Asanya Mbiama no muliki oito Dipon Asanya nengana yogo kumeno wichani mono Andi na mayanda manena ase amateyo kero kwegure buna nyina nyagosira nere nigasire tibugima asara sengendo asabwente kweni warit ko yajume ikeyega Tubagana irie pole sana se ya mate eyo tokusika motweni gobono abariki
bamangana mayeme county ya Kisii banyarakoba bakonyorera amaigerio anene igoryo bochenu bwobongo omurubiri nyarakoba korekana asomo bugandi yomo ime county ya Kisii abaiga bariki abo mangana ni baba kwegerwa igoro yoko bwatukachiro boti igoro yabana abo barense myaka 5 egatia yande amanke kago kwana chinga kechoni go omutenerwe kyombe kya media council ase orogongo rwa Nyanza Teddy Evans nigabaga kwerera egatia bitamkiro ae babekire byokone kyabuna obokoreri bwobori kyamangana nigo babere bugikirana asenchira iyo bororo nabo gasenchire gwenerete umuriki itomerere mu manyi na nyarakoba wikirana na gusanga mu ntwara boti asenchira yoweme abaliki ime county ya Kisii nigo banyorire amaigerio igoro ya mental health amono ko report ya igoro ya bana bake bali balense emyaka 15 bunenchera ya mogo yokubwatia lichi kuliokora abana abake ekero emegano yabo egokorwa nabaliki amangana asomotenelibwe kyombegetenete abaliki ekyo kimanyakante buna Media Council of Kenya korwa ase orosagia rwa Nyanza Teddy Evans atoerere igoro yelitukeliga. Leo tunakongamana hapa Kisii. Kisa na maana ni kupiga tu msasa ni vipi tumeperform the whole of 2023 na nini tunafaa tufanye vizuri kija mwaka 2024. Na tukikuwa tunapiga msasa tumeangazia mambo ya afya ya wanahabari, afya ya akili, mental wellness ya wanahabari, kwa sababu wao wanafanya kazi kwa environment ambayo pia ina waaffect. Kwa hivyo tunaangalia afya ya akili ya wanahabari, kisha pia tumezungumzia mambo ya child reporting, ni vipi wanaweza kuwa na habari za kuwahusisha watoto, kwa sababu pia kuna changamoto especially ukiangalia masuala ya El Nino, ukiangazia masuala ya watoto watakuwa narudi shule, ni vipi wanahabari wanaweza kuwa na zile programs ambazo zinaangazia watoto. Abaliki nigo baine kyangati emechando eli bagwetera ekero bagokora emigano buneyo ase anyolekanire buna neganeirie abaliki kwegwa obosemia buno boiga botambe obokongu twanyora ase abaliki bagwetera obomumburi nga ngakiende abayibuli nabo bagutaka kurina abana obwene bwabo ekero barwaniwe gose bamocheirwe bataka ngamangana yagamberwe isiko yekoti ande twanyora abantu bande mbale bagutaka bakabana kibicha bachikokorera amangana abo ekero bataburetie abayibuli babo ngangu bakabale kibicha obokombu na twanyora ngaki turatebe nga ebigusii gose utamaduni bw'abantu wao naborobo ngo changira buri aso kubura abana bane bwabo ektora mangana bakurikwa gusago tangaswa sempeo chinga kyecho nigo baine kyabuna mbuya kubwatia amachiko aliabekire ne serikali iliyogwetanga kurwa ase emechando ere ase okulika emegano y'abana ase boigo omoteneri asabire abaliki bonsi kwelikia ne kyombe kyo kibatenete bunenchera yamo yokonyora obusibule ekero batagete kumanya kende gyonsi aso boime kurwa ase ebyombe ao wonde ntwigwananga ekero okuripoti kuri amangana abana toteme kubwatia majika bekire ne serikali agoteba burungu ngakitubwene tokorega situ. Wanahabari lazima wapewe press cards ambazo zinawawezesha kufanya kazi yao. Kwa hivyo tunaambia wanahabari kuwa wote waje tuwapatie vile cards za kufanya kazi ili wanaweza pata habari, wanaweza enda kwa ofisi kama counties, wanaenda kwa county commissioners, wanaenda vijijini kutafuta habari, na ukiwa na ile card wao wanapata hata security na safety yao inakuwa enhanced. Kwa hivyo 2024 tunasema kila mwanahabari apate ile kadi. Kulipotelea egetaseni kia Ndizi TV ile Italiane Mildred Momanyi.
Biamono omoriki oitomirire momanyi asoroboti rosenchira yoboikirano. Ekiombe kia National Council of Churches of Kenya ime asorosa ya Rwanyanza nigo babere bawasioria oroboti orra konya sokorwania chisegi chegenga anena sebinyoro au ekeyaro kandirebuna chisegi chegenga nigo chikendrete comment kana asekerengo kegoro kegima. Oroboti oru nigo robwate gati yemerobere au anene ebiombe bitali bya serikali ne serikali irachikoba kubwati iri kwaneke buna chisegi echo sechinga chianyalire koba chigo keiwa kegima. Omoriki oito Brighton Makori na nyara koba gosanga amnaintwe orobot chinga kenyara koba wikirana ase umoroberio yo bagokwana asigikale kyugia korekana ase kanisa ya Church of God Getembe nigo bono batebruna ogosiorigwa kumoroberio yo unigokora chigokonya asokorwani chisegi chegenga ase county Kisii nonyina sorgongo rwa Gusii ombiro oseko Nomugereri bwene bwa mwanya bantu korwa sekiombe eke informal action oyobwataya agokwana ituri aro twenga gase kanisa ya Church of God Getembe ira igase stage gokwandra igoro ya a document ekorokunga integrated referral directory ene document yose ne mangana abekirense igoro y'abantu bari bakuniririwa senchira yobokenka tonga gender based violence bakonyara kwegererwa kurwari mashinani yese bagotoka directory ye gebwate chinamba cyakira abantu bari bakunga service providers bagotoka ari yese chinkongo chita stokorwa ase binyoro byito Edina Atambo onere no murwaniriri bwobwene bw'amanya bantu boigo oyokuru amaigerio awagoji ase bamenyi be county Kisii neli ya Nyamira ase boigo ateruna roboti nigorwa chikokonya abasubati anene kwerwanira koligi ebirogo na kurwani ebintu biruta chairi ase orgongo rwa Gusii. Zaidi ya yote tumezungumzia jinsi ambao sisi kama wamama katika eneo hili tunaweza saidiana ili tupate kukuza wamama katika maeneo mbalimbali hasa katika nyanja za uongozi ili waweze kusimama na kutetea haki zao na pia kuuliza viti vile vya uongozi katika nchi hii yetu na eneo hili letu la Kisii. Na zaidi ya yote ni kuhamasisha jamii yote tupate kuwa na umoja, upendo na tuzidi kusaidiana na kuinuana ili kukomesha vita vya jinsia dhidi ya jinsia katika sehemu yetu ya Kisii. Irisebania ombui nere ngorwa sikiombe gyankuso Afrika oinere oteruna oroboti orubale koligereria ni gorubwate amaragwa ye county ya Kisii. Na ile directory inaambatana na mipangilio ya county ya Kisii ambayo inatengeneza gender policy. Ndio yule ambaye amedhulumiwa, maybe kwa Kisii tunajulikana sana kwa ukeketaji. Kama kuna mtu amefanya madhara kwa mtoto, tunafanya kusuluhisha hiyo kitu mapema kabla haijafika hiyo muda. Kwa hivyo ni vizuri sasa kama county tukue mbele kuzuia mambo yanaitwa ambayo gender based violence ambayo ni mbaya sana kwa maendeleo. Kennedy Kombo noyomo bale nobolema oinero nyakate abuna oroboti onigorwa chikuligereri bale nobolema asidi tukolia lero twabero no mogoko ase the NCCK Nyanza region engima gutwariganeria egeikaro kia amangana yokuungulia directory eye gotokonya muna ntwe abale no bolema kumanyanga onde bwensi oikeiru nogo kolerwa bobe asa mangana alianka obwamate bweto bwanka oikereire obokoleri obu nabo igo chiaki chiaye chiabeire chikobariza yani asenjera mone ringa ukandamizaji wa haki ya kijinsia ekere yarorekanira ase obolema ekiagera nintu tole the most vulnerable class oikera abo ofisa baito security oikera chi health institutions abo ono neto bere raisi esoko report kwa mangana ya tobereire na abantu baito bale no bolema banyole the security ende bale ndubuya just chinka chiabo ayangati yemerobeli eliebekire anene ekertwa korire amatuko 15 mo ayarigire TV na tokora gisegi chegenga asekiombe kya NCCK yachire amo nakubadisi ebyombe binde rigokora obosari obuna kobeke merobelio yabene ngoribotere gataseni Candice TV korwa sekansa ya Church of God Getembe elidariane Brighton Makori
Mbiemono umuliki oito Brighton Makori asorobotu rasenchira yobo ikerano goikaime county ya Nyamira bono nigo abamenyi abagutumeka epara ya egesieli omokonge na kiabira abakorawa amono yokubulia ekerogo ekebomsie wodi ya Nyamaiya just as standards banyare koba ogwesokia na kwemurunganeria enchira epara iyegendere kobe korosiwa nanyana bani go Stanley Onyango yore omuinjinia bereka wesokia na kwegerera obwagachi bwepareyo natana nigo yagachi twase omusingi obwenerete nabo igo enibo yonsi nigo yabetege gutumika asenchera ebwenerete jinga kiecho nigo kyombege kwegerera abanyakonda korawa na George Murara abeirega komochia okunererwa ko munyakondo yotenerete epareyo asaganire abana inchiko se gusaba minyibe chinseme cyo gutumika chinchera chire chindonge omuliki wetu kure county Nyamira Job Mangi na roboti rwa senchera yoboikirano igati abamenyi ababiri bagotumika epara ekorwege sieri omokonge iko kyabira eyo ekobwata ne chiwodi ibere ya township ne ya Nyamaiya nige gati ababiri bagwesokia na kwemurunganeria enchera epara yaberege korosigwa asaba teba nige tabekiri omoromu umya na gwatwa emetaro biya rikoleri bakuruka omoromu kochiabu gochi kyabira para teraro ekororire bararo shikene kiabira isuko teraro shigwa e para mna yabwente bate betalitanga bono ege para na twaro chiare metwe pare tele miria senterengia e pare yegere mire e karimwe kabe kubnetiero entu zokurate yo musimi walitangani e pare kwara ni gubuya gatiga na limo kunyara kobogerana no muntu na bono ngaite konye mno none yarenge mnaga kuri mbiya yarenge bono basare decide ikara batie pare na ngo sarekere are kali ikara bati yene mbakoma konge abangire gosenaki ensemo ya Justus Onyari Tandasa oyoralirie egangaye gochikwamiririe ekerokyobo MCA bwodi ya Nyamaiya nigonere aberega komochia omunyakonda oyueturi bagalio korosia epareye asekeria atebire buna nigetarosirie asekerengo ekia ebwenerete korosiwa omo contractor yo etwe pare ya rosi igata gete take advantage ngomo chumbe galenga way for punge games akamana gokora igagenda atebe nga yaerire konge abantu bage komoni ogenda gochinya mokenya moino tumere kiabira we ain't children of a lesser god we deserve our taxes to be used as supposed to be karonya sana inte to anjeire tu anyorira gashare nande monto ire contract yaro sie pale no mwana onka what are you doing what is this we will not accept epale mochumbi bunogo ikagaiga koranje gente getanga na tuateba oyetale orenga mbu yekolire kolengana no engineer bwechipara chirensi ya kera ime county Nyamira asamalieta engineer Stanley Onyango nigatebire epareyo nigero siribuya no moro mu obete gotumekwa nigobete gupimwa ase ebirengo na gwanchiro gotumeka asate banige pareyo rosiri kolengana nechibesa chabegetwe asensemeyo that material it passed the lab test and it's a good one. What they want is politicking within that constituency which cannot bring in any progress. It is not only for this time you have called me from the TV side of it. This problem started all along in West Mugirango. bakoro no monyakire go banyakonda abakorose chipara asamalieta George Murara nigo babiri bakugikeria enjira banyakonda babiri baguchandwa ekero bakorose chipara asasaba onde bwensi obwache engana igoro yakorosi oguchipara ekyo kuliga chinjira chingi cyo kobeka ebiroro byabo anene mono asugotarira cyabisi cyakera nabo igotarira cyabisi cyabanyakonda abantu de badiba de body etenerete ya rote bareyo ya forto the procedures a contractor ya for all the procedures and let us now wait and see because they will go there and inspect the road and see what the work that has been done contractor itayemo egento ka kumaje gotoga jingere na abantu baminta bale ba nini bagotreat ne contractor yetu umungwano minto atakira be protected ebara korete nengiya nande abantu bakera dabu satisfied ne bara ya rosiribuya ase bakani abantu kotaswana ni siasa asokorosi wo gwechipara kulinde kwa barairi bagalironge lyogokora amagenderero aragoje kubuna no mujumbe mutete ko inivogirira ne rinda soke nache mujumbe ndokere bwata ku defend
a problem if mwana ita majibu mkunyora majibu kwa se contractor mwenye na majibu kwa se kera that is final mujumbe era mko murwani jero siasa and we know inko reporteria Ndizi TV kwa se county Nyamira Job Maangi Mbiamono Job Maangi asoroboti urwa senchira yoboikirano tugutikana roboti urwa se county ya Nyamira ni go muraibense Dr. William Samuel Ruto hori tukoriale dabagakora abaraibanda sokobekesei umuswada abo bakorera amaunchorerio ekegancha kyobokoreri bwechibunge gose National Government CDF airio kobari chiko murobire korekana se nyomba yobraya State House imebwecho Nairobi nanya nabonigo amaunchorerio ayara chikoba kwenekia o comment kawekerengo kienibo anenikira chikoba gegosoa asekegancha kelia gia CDF ngana abachumbe banyareko bakagokeranga mbachikoba wikirania hagati ya magendero haibanya tukoba kulira abamenyi beki constituency echiabo chira. I'm particularly very excited about NGCDF amendment. I think it gives us an opportunity to work with members of parliament in every constituency to tackle two pressing matters. The matters of managing our environment because of the effects of climate change. We have to be deliberate in making sure that we engage a whole of society approach, in making sure that we intervene in various spaces that will help us manage environmental degradation, management of our water towers, management of our wetlands, and mobilizing the whole of society to intervene in that space that all of us now agree poses an existential threat, not just to Kenya, but to humanity. And the second item being attending to the very urgent and pressing matter of our youth, the youth bulge, and making sure that we provide opportunities for young people to engage in meaningful, deliberate opportunities to work. The ICT hubs that will come as a result of this intervention will give millions of young people across Kenya an opportunity in the digital space. And I'm looking forward to working with the Parliament in this space. And I'm very happy that these pieces of legislation were actually passed in a bipartisan manner in Parliament. I think that's very commendable to Parliament that when we are confronted with a situation that requires Parliament working across the political divide, Parliament has shown the necessary patriotism to... Gatio muswada boigo omorai Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Huduma zinazotolewa kwa shule moja ndizo zitakazomfanya mzazi amue ni shule ipi atakayompeleka mwanae. Na hapo tu ndipo shule ya Greater Grace Academic Center inaingilia kati. Huduma hizo ni pamoja na maabara ya sayansi, maktaba, madarasa ya pre-primary, junior secondary school, vilabu vya kujifunza, mlo shuleni, maji masafi ya kutumia, maeneo ya kufanya ukulima, walimu waliohitimu na wa kutosha, magari ya usafirishaji, eneo la kuchezea, mhudumu wa afya, kukuza vipaji na kujifunza Ukristo shuleni. Admission na interviews zinaendelea kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 za asubuhi hadi saa 10 ya jioni kwa madarasa ya pre-primary grade ya kwanza hadi 6 na junior secondary school grade za 7 na 8. Wapigie simu au watembelee eneo la Mosocho Highway opposite Chief's Office mita 200 kutoka barabara kuu.
Kanya Jessica Munangu, Nakibona go, Nyabeta Nyago Jessica. I watch it. Amara, next one go to Paris. On Jumbo Dangi. A Karamogan Tedum Mano or Kodamagos. Tim Boati independent Mangana Manu Nakakora Magos. Monabo Krig and Arangua Kirinda Uquan. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Na bagwan tukutana igonga. Oh, yo wana diri na. Kanya Jessica Munangu, Nakibona go, Nyabeta Nyago Jessica. I watch it. Amara, next one go to Paris. On Jumbo Dangi. A Karamogan Tedum Mano or Kodamagos. Tim Boati independent Mangana Manu Nakakora Magos. Monabo Krig and Arangua Kirinda Uquan. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Chinga kichinde chingi omoncho mulgeri yango kwaligania ase emanye chigosori tumanyango naraliaya agenda tokaragara anene korwa ase chigosori korwa sensemende studio nigo mwalingenere Evelyn Osero na Josephat Amisi ase emanye Jumatatu aye emanye chigosori twechakere ase timu yenkoyo yabaralia imeorongo rusi abagendrete kogenderelia enkoyo na boigo osangana mashabiki wetera ase chigosori nigo abaralia buba sangete ase gosori yawe ya bwangoiga kendie ya ase bagosore tiene timu ya Moji FC korwa sigetiga kendege ababwatani korwa ase timu ya Moji FC nigo bagokerete abaralia bugwe sokia nakobolia kogendera gosira chigosori Mogi player Mogi captain. Nashukuru kwa game tumecheza safi, hakuna mwenye amepata injured. Basi ngotengi timu ya Radikuru wa Kisii town na bariga ni nande ya kabiri moja seito ni angondo pati chigori ange komiga ekera players weito mande bakare tarandel Nairobi chisa jange 7 niga ese support ya coach to Cliff nero to support wa gazikiriga angoro kwa Cliff popularly manyire bunenswe ninjende coach timu ya Mogi ni timu ya Vera for quite some time moto rende ni likunya Gusii kikorangora ntubata wachezaji around 25 andengo akaturembia mono sana ivara ntubate support na bankube society korona basani abagere twekire na turiga players bane mbabwate discipline otherwise onye batabwate discipline ankantura akabaka astwekire anene mono bona iga holiday ne bwate tournament sinyike sana ntubate tournament yo mwishimiwa Gisairo turukunga ngoko champions na icha chake wango iga tweba ngete sana 150,000 chiri kiro monto ntwara de bitabu twakire sabu na kiro monto acha kuchitumeka ngobono ngochira tole ege kombe gyo kabako ta baranti kire kebere kabati lakini jo sio twakire sabu ngakabako cha kuchiresa kiro monto lyo bwate passion yo mupira abako tokonya because our major aim no konacha banaba banyora sabara agende na bono ntubwata abanange 7 bakare wa Kataranta hela yere achievement enene no abantu bonsi bagogete ekirengagia itekenene no koene kingankwaga cha toremebere na boigo gokinia chigosori na koroisia obosania yankorengana na babwatani korwa setimu ya Kisii Scribes FC abo baikore twechigori isato asayemo segosori eyo yariganetwe segetigia kiendege ne timu ya Moji FC nigo abalikiabo balireira yo chikogenderera ne chigosori eyo eruse yentambe lioko abasa chinga kichingia cyogotumeka liba chinza cyabo sa aseruse yiga
Samari tanko wiki liforenge chano mokosoli okisi media FC nigo tono moko munene sana singa nchunga kerengaki twabere to chat wagenda twakosana abantu twanya walakena asinga kicinga bnechiga tukolera twalenga asegeti kurunga tiendege astwakere mupira ne timu kurunga Mogi Hot Stars abwasi bakaba twagere chigoli satu asayemo kolendenga tokatabanga ntunto ganda to nyakara maswezi kerengaki ndinyo bato koraki tonya kwa to perfect amatukare buso bona tukatabanga amangana karto cha kostoliga eliminating nto ganda to nyakoro si mubere number 1 na korosi abasani number 2 na boyo ko motivate society ndabanya abantu banyako bako manyana inki babone to korachinga kichinga mnechiga ekera abantu bale idol kuma etenga batambe ekero mu birole idol kubatabanga an idle mind is the devil's workshop. That is why tu wana bunaba abaralia pero to watanga territory free yake watanga ke tutara tarega tu akenko yase ni ya mwibiresa twega wanya kuentra to kunya support ni kirenga otherwise to tabenga to kandira kunya ko kosoli botambe antoro se team ite very strong bakanya sagenda utuseme kumukaribusi endoto ya kocha ye timu ya Shabana yakonyore draw ase egosori yabe weekend ye nigo yali metigwene timu ya Kakamega Homeboys maiga yoko babeterelia wanchirana okobugwa wechigo libere ase ligena lisagero egosori yo nigo yali ganeti weekend ye somo kocha we timu yo ali ngene kirenga yokone kinga nkonyora le draw eli nyorere point yemo komo sira gotagendera goskochinse ase tebo ye ligi ya Kenya Premier League wekerabono timu ya Shabana nigo ere seribaga ya 15 na limo. Tulikuwa tunatarajia kuwa kama mbaya sana tungejaribu tupate pointi moja. Lakini mambo hayakwenda kulingana na mpangilio vile ilikuwa. Kuna mabao zimepotea lakini maybe ilikuwa ni concentration kidogo na calmness katika goli lakini in overall wametengeza nyingi ambapo kocha Robert Matano nigo emurungana iye abokoreri we referee yegeti segosoli yende ligi ya Kenya Premier League timu ya Posta Rangers amona Tusker basogete makali yogotebekana egoli yende Tusker nigo yabwa ligi ya season ya itakolende niga yende takonyora egetire getinde season ya 2023-2024. So well, there's determination and heart, the anger to win, but only referee can say so. We played with the FC Locals in Machakos. I saw referee come up. Superb referee, you draw but you're sure what's up. But this kind of thing, they come with fixed mind. They get little money, they change their mind. They want to favor opponents. That's not the way. Where do you score goals? Opportunities, advantages. And when you are being denied that advantage, how can you score? What do you want my strikers to do? We get chances, they force it, and somebody cannot do mistake without pressure. And that's what we say. Put pressure, they do mistake. And those kind of mistakes, how do you win games? You win games through mistakes, opponents' mistakes. And it was there. So, I cannot blame my strikers. Tusker is like that. They will never bother. And that's gone. Suppose it was Gor Mahia FC. This striker, this referee can leave this field. Yeah? Yeah, they take advantage over the teams. But they're killing others. They're killing our spirit. I've been this ball many years. I don't complain about referee. Me, I'm a footballer. I played football many years. I coached football. I done it, everything. So I cannot just come here and complain when there's no problem. There's a big problem. How can you promote football? We say fair play. Yeah? Give chance to team which is up. When you're on top, get your advantage. You are supposed to be given your advantage. But don't be denied. 3 penalties. Why do you say? Oboteneri wechi timu negative into byengencho bikone kinga chi timu ngokoli chirebuya ase chi ligi au ase ligi ya Division 2 timu ya Nakuru Bucks nigo ya nekiringa nkonchero yere oboteneri bwae liko ya nekinga nkonyorole ama chibu ama ya Peter Okidi nere orachi koba omokonyi bo mokocha we timu yo ekosolia ase ligi ya Division ya kabere ase kiombekeria gia FKF. Hi, this is Charles Kinyonji, Director of Nakuru Bucks FC. I'd just like to welcome Peter Okidi and Coach Ted Siwa to the team. Wish you a warm welcome. I'm sure you'll perform. You guys have a great track record, so just implement, motivate the boys, motivate our fans, and I'm sure it will do well. So
just a warm welcome, and let's get the work started. So welcome and come on your backs. Okay, my name is Peter Okidi, Bucks head coach, and I'm here with one purpose, one goal, to help Bucks get where it belongs, targets. The Nakuru fans, just tell them to give us the best support, give us the energy, make us make them happy. My name is Rambani Bonfas, the technical director, Bucks FC. Mine just to welcome you guys on board, Coach Siwa. Thank you. And Coach Okidi. I believe in you. I know you guys will steer this team to great heights, and we are here to help you. We are here to guide you. We are here to give you. Teddy Siwa, officially assistant coach, Bucks Football Club. I think I'm grateful for the management for giving me the opportunity to be at Bucks. Looking forward for the task that is ahead of us. I think we have quality and good players in the team who will help us to steer the team. Chumali ya tumirane asense moyo ya kabere gosentangani ye studio to yakoramo amo na Evelyn Osero na Josephat Amisi. Victor Sultan Obangi hasa mangana yama ya kigima karwa sense moye chikosori be mona ino soko ngani ya igase manye Jumatatu abuna butango ikangwa nele Shabana aro Shabana mbare ngeka Kamega tote yango na ki vinto na kiro sigendre ta sense ngai nombo no mete uchumi na kwangeda sense yake nara ire uchumi no ayana asenkoyo uchumi ngochira yakonga mete kare season ya meko bengia na andi na boko kakwanyoranga binto bya kongirake season ya eta se league ya National Super League igo ya linge nkiasa mashabiki ba Shabana intwe tiati ngerusio korende ngonya gotema tole no nya ruta gotote inga ekero mwana nyoriru agora tema kwagura bona bune serikali ya ruto na intu kwagura tole ebona abana mali yumbire romo imokore ngane itago yekwanerero ni hakuna football mbinguni ni Mungu na maziwa. Alright. Ebona sana ntora boigo etimu ya baralia nero negena tukobe okorabia. Koyende nako goretie sis around ya etanga ya misi ngosolikie yo kogosoria toje tokobeka sengenjoranya okorase timu ya. Kwa gori ya misi na inchengo gori bunaye umurari wa mangana ye chigosoria. Yes. Aba barari bande bagosorire yatinanya okorase getino leke. Umanyeteliria bakogosori na inchengi sogoso tokonyara kobeka mangana ya. Bona inchengo kayana kingaki na nyabwatire egere abantu bamanyenga kando no boraria abantu abarari na intu n'abantu tu na abantu bande babutambe na ningo togotema koene kinga ngomera natari n'amashabiki yaito egere twagosori egere no na mangana maiya misi ya kerago tokoera banyari bagali ogukwana na intu twayaleta semesa imono kigima umayete ntu akora ebaline matuko 15 na rimo yokwana no basemya igoro ye chise gichigenga nyara to bagweta ense yamandote banga abasacha bangi nigo banyale ko bakwibisa na kutigera magega ngamba bagenda to bagwetera makong ase chinga chebo Victor ngiora kwa nire ntabuneke umete twarire kira abantu bakwana mangana GBV mostly bakuriherire side ya basubati ngiye kugera konyora abasacha bakwebumwe ento narra timedio sinjana benga ase umwako ya basacha ba temire gwesoki kubwa matukama ega igo negentoge kurwa moyo nga girl child obeire empowered amatukamange bako mo sacha bwebirwe ase kerengo gete bono ekero matukamange karuto kwanera gender based violence abantu bakorengera linga no musubati okounererwa
kolende egacha kurekananga chintunda chinyingi abasubati nigo bagoikora abasacha nyomba bakorutege kuro bona ne amatuko yengencho sana asogo semia abasacha na barobo banyare gwesokia na komoyo nga nonya no musacha abo gwesokia enyere onyorobokonya challenge nene uchiase ebyombe biri bitali bya serikali maito mubarogo se statistics yagotabanga se byombe 10 biri bitali bya serikali bibere nigo bikurwanira obwene bw'umwana umumura kurende ibitigarete bitana bitatu byarwanira obwene bw'umwana nyaruka amisi bukolengana naye ono umwana umumura tubwatega yes mambya yo umwana umumura ngakyoyeroche kubatakana kero kende nemeroberi umwana umumura nayo nyare kobaga kwebokia yakogera umanyete wempawe wose oyanane chinguru cya umwana nyaruka umwana nyaruko oyo angyo nankiende nagani umwana umumura igabono mbiya tonyara koba tokora checks and balances ekera togo segeto umwana enyaruka nyare koba gagwesira nabo igo umwana umumura tanyara koba gaguti umaiga okwege na kwa Evelyn ngasama tukale bosiyo buna misi atebire ase byombe 10 ntonyore bitano biko konyo umwana umumura na bitano egera tonyore gender balance ye nto balance yo mwana umunyaruka tomorete igoro paka totigo mwana umumura akore ndayonsi naro nigara ikirane ekero koro bwatrana kora bororo ase umwana yo mumura use umusacho yiga abarabe bagusiboka agotwara obwasi okuyani babe bakubeka amanganabo amurekerwe maite bebise mundu takumanya mechando bawetera webise tingumanya gento wetera lakini oise kongeresere mechando ya wetera na boko ngomoyo bugwetuma gusego kurwanira sinjira ya mugusase yende ogoterwa nayo balini golende kwabe ko bobisi obu nayo tokwenda kwara yarisi kunga amisi na ngeresa nga enchira agwa kwiboko nyomba nebikongo Victor litko liangyo ngo chengera tole itko lya jamhuri ya jamhuri litko lyangyo ngo chengatore kagerete serikali county ya Kisii yabe kiremeroberio na intuna Ndizi TV nto chiko ene kinga ngoso katore ko ene kinga abakenya ngonyora baramangana yo eyamasemo Biyamano kigimati manyati ayo mwanchua umurigeri gosenki ogene tokobugo chengera ne miaka 60 maiga yense ya Kenya konyora obosibore bukwegambera higo naonya togenda tokobato gwetera makong kenda at least ndo gwategento yakobeke smile yaso bosibitanga togenda tokoba togwesira na gose na gwese gitana gweko nkegima elinde na intonyare koba togosukia amagandrense ya Kenya mote Begono mwanchu mulire kerese ya Kenya gochengera litukeriga ni otogo kuganiria happy Jamhuri Day as in advance ase chinsa chinge happy Jamhuri tumaiti Evelyn osera enki okwegokeria litukoria Jamhuri Tariki cyo manyete chigo chichiacha anyway mwanchu mulire yato yakorera wo ase emanye Jumatatu mogoroborero Inyarabna semerobirios ya Ndizi TV asensemo ya Facebook na bagotonyara wetra Ndizi TV News Digital. Boigo wetra asensemo area ya YouTube Ndizi TV News. Asensemo ya website na boko gendera ko yasoma wetra www.ndizitv.net. Petra Mukira gotebanga happy birthday. Seriously happy birthday ya tado tebe Petra nero kale komonyeranga ya chaka mapema na twende happy birthday yane mambi Jamhuri Jamhuri Day elinga go celebrate likoria de yoko igorwa okara mangana ya no nyeto gotebanga gender balance to atebania mangana ego bateba netina Petra alright tuga nyete mande na lingo ba surprise mbete iwono ne likoria de yoko anyway korwa imanye Jumatatu yes happy birthday to you thank you Bimano kegima nyora ngorito nyara ko to kubatera nera gwetera somono we manyero ninga kwa Joshua auteliterane kwa Josephat Amese Petronira Mokeira na rena kiabuna chibichanero gichawe kera sencha ya bene encheretriane Evelyn Osero asabali kibaito bonsi baene kinga agoikeire korwase emanye Jumatatu na bego emanye chigosori tokoira ningambe mono eretriane ngoro ku Victor Sultan obangi buna botambe ipo siku tuzidishania